Ti Masakbayan. Awagan nak itinagan as Satur. Addar armak dito'y baryomi abalasang. Ag gusto ak ngamin kankwana. Kat imabot iti makatawen, ti panangar-arm ko kini Emma. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Satur. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Na yan ay sana makadlaw. Adda ka di bagbagam, Emma? Di ka lang makadlawan? Makaturturog kan samatan. Ay na, itaypay. Anyat orasan, agalas Jason itirabi. Ano kasta, agpakada ako ni Emma. Sige. Agsubliak to manan inton rabi. Tapnoyab kas ko teriknakan ka. Awanak inton bigat tirabi dito balay mi. Adda ka di papanam? Saan ka na makita? Amo matasi ka lang timang kumpleto iti aldaw ko, Emma. Anya nga pare. At damot lang namnamam kan ni Emma. Awan pa'y pare. Rinabiitan sa moten nga agsubli-subli dito'y balay da. Ang aging gaita. Awan pa'y namnamam amagunod mo ti ayat na. Sa anak lata mapukawan iti namnama pare. Agaramak lata kini Emma. Bilibak man kan ka, pare. Ay, oo na yun. Nagado tilamok dito ruwar ti balay da, Emma. Itay dakpay akag kagatan. Kunak tumot ngamin kan ka, nga umunig ka. Ay, mabainak, pare. Sa anak akas kan ka, anaposkol ti ropa na. Unay kamatan, pare. Permimot ti panang insultum kanyak. Dakas ka din o agayatak kini Emma. Ala, nagawid tan. Tani, adu nga agpay so tilamok dito eh. Sige, pare. Agawit ta nga rodan. Nanang, nagmayat ti sabong na dagiti mulayo arosas Una anak ko, tasib-sibong akanayon. Mabalin ka di dumawatak iti sabong ti rosas yaw? Anwam. Isagot ko iti balasang ngararmak. Ni Emma? Ay, di ka lang mauma. Binastid na ka lang arudan. Mauma ka di mo ti pudno nga agay-ayat, nanang. Amom no asino ti rumbeng nga arma manak ka. Di yung mabalin na diktaran ti pusok, nanang. Ni Jane, kanayon na kaadamagan no mapanak makimiting kadagiti padak a senior citizen. Sa anak nga interesado iti sabali a babae, nanang. Nila ang Emma ti ay-ayatak. Isulaang ti kayat ko. Oy, Joey, no umay ni Satur dito balay, ibagam nga awanak Ay na, umay na ka manan pasyaran, tinakaan anos asutur mo Ay na. Sapay, kasta unay nga isam mo. Uy, siyempre makilkiligak. Dagas ka di, kat adamat rik na. Basta ibagam nga awanak, jak kaya kasangwan day dya tao. Ay, awatam lang mo, sagot na kan ka. Kalpasan na, pagawid na mo. Dayta, ti pagalistuang. Isunsan dayta. Ala, inkalukatan, ta ibagam nga awanak. Hoy, anya pa tyar aramidem ngay. Tumakder ka ditan Joey. Joey? Hello? Ditaya tinagan ko? Ala, sige nga Rodan, Joy. Tumakder kan, Joy. O sige, angam kukwak jay regalo na. Coming! Uy, kunakon ket si kadayta. Thank you iti regalo Ay na. Adda ka din ni manang mo? Ay, sorry Adda na panan na. Awan ita dito'y balay. Kasta ka di. Ay na, nagbabanglo dagiti sabong nga awit mo. Ay na, adda pa'y chocolates na. Agyamanak Para kumakin ni Emma dagita. Itad kuntukan kwa na ito sumangpet. Bye! Pagaw-awidan na kon? Katanya ngay. Awan nga ron ni manang ko, Emma. Isu bye! Sator, agring kan. Aldawan, ingkan ije trabaho. Itay pa anak riingak, nanang. Kahit apay adi ka pa'y labumangon anak ko. Masadutak. Apay, adarikrik na nan, dapadapeng ka man no, gurigur ka. Saan ka mat nga gurigur? Jak sakayatan ti agbyag, nanang.
Ay sus, tilay bagbagamot. Bumangong kaki din tayong kagtrabaho. Agur-urayan dagiti kakadwam iti construction. Awan sa talaga tinamnamak ni Emma. Idi pay lang nga ibagbagakan ka nga awan. Apay ngamin nga ipapilit mo tabagi manak ko. Kadi na ka magkayat. No saan na kaakayat, baybay amon. Pare Sator, no saan ka amangan, nakapsot kang agtrabaho. Sapay adupay ti aramiden tayo dito construction. Awan ganas ko amangan. Apay aya, agan ano ka? Agsakit ka? Gapukin ni Emma. Napanak ije balay da idirabi, ngamawan ka no? Kunak ngamin ka, asar da nga mon nga armain. Taadumot di ta, babae. Iso nga rod ti pagduyusak. Likliklikan na kan, pare. Di na kayat asarong karampay ije balay da. Iso amangan kagit din. Awan nga rod ganas ko amangan. Nasakit da ito yung aramiden ni Emma kanyak. Ay na, pare. Nasken amangan ka. Tapnod da pamigsam. Awan gayam. Awanak intun bigat. Agbiyahe ak. Manungal daw nga awang ka. Upat lang matngal daw. Mapan kuman bisitaan ni Lolak ang masakit iji Isabela. Itapay lahin. Agladlading itak ta pumanaw ka. Ay na, pare. Kabaalam day ta. Babae lang day ta, pare. Adu dita, kunak manin. Sator, naibusan ti sabong dagiti mulak arusas ijay sangwanan ti balay. Agsabong da pay mo't. Agsabong daa, ngamjak kayat asagutam ni Emma. Unay kayo nanang, nagimot kayo. No ni Jane ti sagutam, mayata. Ngam no day jay a babae, namin anon a binasted na ka. Ay, jak kayat day anak ko. Masaksak tanak mo'y tunggal ibagbagam a pinabainan na ka ni Emma. Wano saan nakaakayat asangwan. Kastalaan nga talaga ti agaram nanang. Aginggat ka ano na ka apabpabainan. Apay, di ka lamang rik na ngamin matanan ako. Sardangam ngaminin nga armon. Naimbagngal daw mo, Emma. Apay nga da ka dito'y balay mi, katang nga anti aldaw. Amangan ngamin no awan ka inton rabi Isu asinapsapa kung ti may agaram. Anya, umay ka agaram? Huwan, Emma. Iti kastoy nga oras. Dakas ka di. Madama ak nga aglablaba. Aglinis ak painton madamdama. Agawid ak nga roden. Agyaman ak, tanang rik na ka. O sige nga rod, agawid kan, ta ituloy ko pa iti aramidat. Adakon, pare. Nalpasan ti bakasyon ko. Ket, kumusta ni Lulam? Mailiw laeng. Kinapudno na, napigsapay. Awon gayam. Adda inted na kanyak. Nga amok ang magustuam. Ha? Anya day ta? Mabit lang, ha? Ni, nabalkod mo titidaan na lupot? O atoy, parakan ka. Ha? Ni, basit a butilyamot gaham ti kargana. Gayo maday ta, pare. Ha? Inted kanyak ni Lolak. Nabirtod ka no day ta. Usaram, parakan ni Emma. Sigurado ang mapawon mo adagos ni Emma, babaan iti day ta. Ha? Anya ti aramidak na Mangipatid-tid ka lang iti inuman ni Emma. Isuti ko na ni Lolak. Ha? Ay, kanak man nga rod, pare. Ay, isublimot lang kanyak, ha? Tausarak tumad, no adda makurso na da kabalasang. Agyaman ak, pare. Sa wakas, mapasungbat kung tumutlangan ni Emma. Mapanak makimiting iti grupo mi a senior citizen anak ko. Rumarak tumat inton madamdama. Papanamanin aya. Ije balay da, Emma. Ay sus, di ka lang maumuma. Mapan ko ipadas da ito'y gayuma. Kitaan nyo o nanang o. Gayuma day ta. Huwan ka no, nanang. Patagtidak ka no ti inuman ni Emma. Ay sus, tilar aramida man ako. Ay nananang, matagikwak tumot lang ni Emma. Maasawak. Agbalinan amanugang yun ni Emma. Kaskala ng rapen ano usarum day takin ni Emma.
Pilitom kit din ti babae ang mangayat ken ka no awan matrik na anaken ka. Ni nanang mat. Numaamuan na nga agar-aramat ka iti gayuma, ay sos dakdakkel aparikot ti ipainaken ka day tanak ko. Awatem nga minen ti panakapaay mo. Agaram kan ay iti sabali, tapno saan ka makabasbasaw. Oh, anya ngay pare. Pinadas mo jay gayuma kan Emma. Sa anak pa nagpasyar iti balay da? Apay ngay. Ay, nagkapoy kan. Kunak man no kayan ayat mo ni Emma, iti daytoy a panagkita ta. Pampanunutak nga rod. Dakas samot dito a plan-planwak. Anya kumatdakas na. Ay ayatam na Emma. Hangam di nakakayat. Oh, di gayuma amon. Dakas sa dayta, pare. Saan? Mayat kit di ah. Isubliklangan kan ka dito inted mo agayuma. Isublem, adi mo pa inusar. Aklo naklangan asan nakakayat ni Emma. Kastalatan? Nusan nakakayat ni Emma. At damot siguro dita ti sabali a babae a mangayat kanyak. Ket desisyon mo daytan na. Ang no kasapulam daytoy agayuma. Ibagam lang kanyak, pare. Ne, si kamot gayang balasang ko. Umay ko ite, day tinalipatan nyo apayong yoy, di kalman. Anapan na kimiting, nana. Ay na, agyaman na. Ay, talaga abumaketen ti tao. Adon ti malipatan na. Umunag ka pa'y balasang ko. Saan na, nana? At dapay papana. Umunag ka, ta ipakitaken ka dagiti mulak amasetas di talikod ti balay me. Ay, ado pa'y mulayo ang masetas? Mabalin ka amang yawid no anya ti kayat mo. Agpili ka lang. Ay, wan man nga rod, nana. Talaga ana usumak iti masetas. Agtugaw ka pa'y balasang ko. Sa to, ranak ko, umay ka ditaw. Apay ka ni nanang. Umay ka, tandayam amukan ka. Iso ti bagbagaken ka ni Jane, anak ti kadwak a senior citizen. Si Kagayam. Jane, iso ti buridet nga anak ko, ni Sator. At dapay gayang baro nga anak yo, nana. Agtungtong kayo dito, tainak pa'y mang timpla iti Diyos, ameriendain niyo, Jane, Jack lang paggarop ang nakapimpintas Kagayam. Ha? Unay mo ta nakapimpintasan. Balasang ka kadipay. Wan. Kadkaduak ni nanang ko, no kasta nga adamiting da senyor. Iso anaam-amok ni nanang mo. Kastagayam. Jack lang paggarop. At ti Jane, akanayon na adakamaten kanyak, kat napintas gayam abalasang. Ha? Jak amo adak dakamatin nakgayam ni nanang mo. Nanang, mabayag ka di pa'y deta merienda nga isagsaganam. Agis istorya kayo pa'y laang, tadyak pa'y naisagana. Kayat mo ka di ama pantapasyarin dagiti mula ni nanang amasetas? Wan sige. Nagadumot na ito inted mo amasetas kanyak sa tour. Okay lang, deta. Imulak amin dagito iti paraangan mi. Kayat mo ka di ti sabong ti rosas? Asino kumati saan ang mangayat iti sabong ti rosas? Bayam, mangitugot akto into nagpasyarak iti balayo. Ha? Umay ka agpasyar iti balay mi? Wen, umay ka pasyaran. Taapay. Anya ti gagara ti baro amang pasyar iti balasang. Patasak ati umay agaram. Umay ka agaram adagos? Ningamin nanang ko. Agapura amang asawa akon. Makitam dayta, nakayawan ka adagos kin ni Jane. Di yumat namin imbagbaga na pintas gayam ni Jane. Adayo napimpintas angam ni Emma. Nadayaw pa'y abalasang. Ay, pudnot ako naman ako. Ken, adayo nasingsingpet ni Jane ngam ni Emma. Ayan na nga gayo, ma'am. Insubli ko ni Jay barkadak. Nasayaan. Anong pa'y laang day ngay? Ni Jane langan ti armak nanang. Saan mun apabayagan, anak ko?
tainton sumaruno a meeting mi kadagiti padak a senior citizen. Iwaragawag kon ang mga asawa ti buridak kaw. Napartak dagiti paspasamak, Mr. Lonely. Takalpasan laang ti makabulan. Nagbalinan akayan-ayat ko ni Jane. Nagsaritaan mi metten ti kalay sami. Kat inaprubaran dagiti naganak mi. Kat nagkasar kami nga rod dito'y lugar mi. Simple laeng a seremonya. Ngam napnuan ragsak. Saan ko apinilit ti babae a pinakasarak. To'y pagayam mo, Satur. Satur pagayam ko, imbaglakit din, ta nagpanunot ka na imbag. Ket saan mo nga inusar, ti kunam agayuma. Pudno ngamin asaan anasaya at nga ingkapilitan ti may sa tao nga agayat ken ka. No saan nakamet, akayat. Ket agaramat ka pa'y iti gayuma, akas iti kunam. Usigan na kantumot lang ti konsensyam no inaramid mo dayta. Ala, sana bale, tanaragsak ka itan iti sidong ti babae, anangayat ken ka, iti napudno. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti nagan a Satur, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kanin surat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Abel. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Idida mo, umapalak kadagiti makitak as sexy ti asawa na. Ngam ita, naawanan na namin pinsan ti apal ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Abel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakitam jay asawa ni insan ko ang naggapoy jay Manila, Carol? One mat, nakisaupay nga rod kanyak. Nagpintas man day nga asawa ti kasinsin mo. Madlaw nga ay aywanan na naimbag ti bagbagina. Kasla artista, lakay. Kas jay ati asawa, saan alumba-lumba? Naa, kursunadam samot di asawa ti kasinsin mo. Saan? Ti kayat ko, kas jay ka kumamet. Naa, amumot a probinsya ti ayan tayo. Kasanungay ko mga agbalinak akas jay kapintas, Abel? Uray saan ka akas jay kapintas, no amum kumamet ti agdayet. Kita man tabagim, kas kalanwang. Naa, nagalas mo ti kasta pa nagsasaong kanya. Kasanuak ang makatrabaho ijay talon, no pagbalinak akas jay kakutong ti bagik. Anya nga'y tipigsak nga agtrabaho. Pare, umay kayo man ka ni Carol iji balay. Birthday ngamin ni Bagat eh. Adabasit sa kana, ken agbibidyo kay tayo kuma. Ay kat mayat data pare, kaano? Inton bigat. O sige, awisak ni bagat ko, taumay kami. Sige, namnamaan kayo. Ay na, lagimas ang dagiti sagana yo, Vana. Si kakaditi nagluto ka dagitoy. Ay, saan, Carol? Nilakay ko ti para luto. Imbag manta saan ka alumukmag, kat naglaing kayang nagluto nilakay mo. Kastoy mo't nga minasigot ti bagik. Tuladam ngamin aba kahit tapno agbalin kamat a sexy. Oh, husto day takin nan mo na. Saan ka nga agpungga? Agday ta ka manan ako nak. Di nak ibabain dito ya. Kandi nak lapdan amangan. Inawis nak dito'y birthday yan. Sa ita paritan nak amangan. Wenmat ngamin, Abel. Bay tamangan. Taadakot nga rod makan. Wala, hanggang agtriplimot nga ruden ti bagina, maray. Mapan ka man iti ayan ni kumparem tada kay tagistorya. Saan kat abamban tayam ti kanag?
Nanang, anya nga taya ti aramidak, tapno kumutong ti asawak. Ay, nagado arumbeng apag problemaam. Day takid din pa nagkutong ti asawam, ti pakariribo ka am. Ay, umapalak nga rod ka dagiti nakutong ti asawa na nanang. Ay, agtal na ka man. Apay day di tatang mo. Katuray na minsan, saan na adinilaw ti kinalukmagkaw? Kita mga nukas di ti kayat namot apam magiyo Ay, kat iso ti tuladam Apay nga main, akom komporme ti apalam aya. Tinapatag, awan dakas nga aramiden ti asawam, ken nagagat at tumulong ken ka iji talong. Nay, nakaumay kamat dito'y balay, pare. Wan pare, mabalin ka di nga aginumta. Apay, ada problema? Awan maet, basta kayat ko lang ti aginom. Sige Angam saan ta kanayunan ti aginom Agungot ni bagat ko, no kanayon ti inom ko. Ay kat, wana, pare. Nagalaskit din timbagbagam ije balay da kumparem idinapan ka nakiinom. Apay amasuron ka, kat agpay sumat dagiti imbagbagak. Talaga asanak nga ibainan nga asawam anya. Agbiro kan iti sexy nga asawaam, tangay ibagbagam amakasuya akon. No saan mo akayat nga ibagakken ka ti kasta, agdayet ka nga rod. Hay! Makaumaday tangay ibagbagam! Agsina talaangan! Imbis ko mga ikagumaam ti agpakutong, si kapay ti addaganas na makaungay. Di ta ka man langit. Apay nga umay kamangan ditoy, awan makan iji balayo Sana nagluto ni Carol, nanang. Anya, apay, awan mayapuyaw. Adamit, ado. Apay nga rod asana nagluto ti asawam. Nakaungat samot ten nanang. Gapot apilpilitak nga agdayet. Ay, daytan ti ibagbagakken ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mahal! 1, Ito pa man dahil ta music mo. 4, 5, 6. Mapanta ni Jetalon. 8, Ado ti maubray jay. 7, 6, 5, 4, 3, Sakman lang ti mangidap. 1. Nay, apay nga idadap mo. Kita madama ti pa nag-exercise ko. Kustupay lang dahil ta. Mapantakid di Jetalon ta. Ado ti matrabaho ijay. Masadutak. Anya pa lang agapong agtrabaho kat ag-diet ak narudan. Si Kanti mapanagtrabaho. Takit kita mo't nga exercise Unay kan aya. Talaga ka di agimura kan. Ang mala. Okay lang kanyak. Siya kung ti mapan ni Jetalon. Sige, ag-exercise kalatan. Madlaw mo't ti kimbutungan ni Carol, Abel. Wananang. Ang madlaw, sakit pa'y laang tinakam na kanyak. Tila ngamin araramidam. Imbagak lang nga rodin na baybay amaon. Itala nga nagsakit tinakam na kanyak, nanang. Intun kumutong. Agyaman tumot lang kanyak day jay. Ay kat barbarang kasta ti mapasama. Bakit? Awan mo't maisuot kon. Api adi ka mo't aglaban. Maululawak. Agkakapsutak. Diyan ka ba lang ti aglaba? Kasta ya. Mala. Sakpay lang araw ti aglaba. 1. Manipod ita. Si Kanti mga ramid kadagiti trabaho. Agkakapsutakon. Manipod agpakpakutungak. Ay, katuwan na, bakit? Sana bale? Masanay kan tumot lang siguro. Apay ngay asikamot ti aglablaba, Abel. Maululaw ka nung arod ni Carol, nanang. Amang epekto ti panagpakutong na Siguro. Kat di mo pala ipasardeng ti panagpakutong na. Ay, sana lang. Kitain nyo, adakal ti kimutungan na. Amangan mo't no agsakit no masubraan na. Isungaro da siya kung ti agtrabaho. Iti kasta, makaina na. Pare, nagsiksimot ni bagat maun. Itay kulaan nakita arimwar di tabalayaw. Uwin pare, kamaudyanan na. Sana kung nga umapapal ka dagiti makita ka sexy ti asawa na. Imbag tanapilit mong agpakutong. Adumat arigat ko pare.
Sa kaamin ti agtrabaho, tagkakapsot ka no. Sana balay. Masanay tumutlaang iti kasya bagina. Makatrabahong tumutlaang. Nanan, nakita yun no sa dino tinapanan ni Carol. Ay, sad mat. Apay, awan iti balayaw. Jak nga rod na sangpatan ni Jay. Saan ko mata nakita? Ay. Naglukon day di a babae. Di mat nagpakada. Sapay awan naluto ama ka ni Jebalay. Ala, mapan ka laang dita kusina. At dapay nat da iti inlutok. Alaman nga rod nanang, tani. Mabisina ka nagaradaw. Sa dino tinagapwam. Ay na, ada nang hawis kanyak agrupo ti agsumsumba. Simali akon nagboring mo't nagmay sa aklatan nga exercise. Kat amom lakay. Ay na, nag-enjoy si ka. Lumaingak pa'y nga agsala. Kasta ka day. Ay kat mayat nga rod Ngem, mayat matan ti bagim. Husto ko madaytan a kinakutong mo. Ay, jak kaya ti sumardang ag-exercise. Kakaiso na akim mutong akon. Agsublimanan ati sigod abagik no sumardang ak ag-exercise. Ala. Sika nga rod ti makaam mo. Bakit? Ay na pare. Adun ti balasang nga atiwan ni bagat mo. Pagkunamit pare. Nakita nga rod ija story tay. Nagmayat mo ti pamagina. Sapay kat naka-shorts kan nakasandulaan. Maragsakan nga rod iti kasjay apang magina ita. Uray kasjay asanin na makatrabaho. O kilata kanya pare. Ay, saan nakangarodan ang maasikasaw? Una pare. Saanin ang makaluto. Saanin ang makalaba. Kanamom. Saanin amang mangan itin na poy. Puro prutas mati kadwa nakangkaninan. Ay, kat ayos latakan katikas jay. Ay, kapilitanin na. Anya ngay nga rod. Rumor ka man Kat kapilitan schedule ti panagsumbak ita. Anya oras ka ngaya makasangpay. Baka malumton, na pagtutulagan ti grupo akalpasan ti panagsumba mi, agpa-swimming di leader mi. Kat no saan ka na mapangay? Saan ka man a KJ dita? Sayang met no saan amapan, kat libre lang aruden. Carol, nakasagana ka din. Ha? Sino day jay? Kadwak nga agsumsumba. Juan Rico! Nakasagana akon! Rumwara kon! At dalalaki akadwa yung agsumsumba? Juan, kas kanyak matla ang anaglukmag kano idi. Pinanawan ti asawa na. Kat iso ti kadwam amapan agsumba ita? Kat anya ko matidakas na ngay. O sige, mapanakon. Nene. Napanan? Sus, kas lamadi Ay, lalaki ti kakadwana amapan agsumba. Anya ti kunam. Lalaki ti kadwa na anapan nagsumba. Ngam, pinalubosam. Kas lang amin, sana ko na makasaw, di pimanaw nanang. Diyak amuno anya ti ibagak. Ngam maditirik nak, talalaki ti kadwana. Dahita ti maganab mo ita. Ita ta seksin ti asawam. Adon ti umasidagkan kwa na alalaki. Sana kastoy ti kayat ko mapasamak, nanang. Gapo iti apal mo dayta. Ay, nagsayatan ide ang naggagat ti asawam. Tulungan na ka pa iti trabahom iti talon. O itangay. Di pa'y mapanan iti talon. Di pa'y makatrabahon diti balayaw. Agbibiyag matan abalasang. Kasauyon tuman, nanang. Barang denggan na ngayo. Hanyagay ti ibaga. Ibagayo nga oray sumardengan iti panagsumba na. Sika tinang pilit kan kwa nang agpakutong. Oh, di sika nga ron ti makisao. Ibagam nga isardeng na ti agpasiksay. Ada nagsardeng alugan iti batog. Ay, kita man di tatawa. Yaman nakiti pa nang itulod mo kanya, Rico. Awan na nyaman na. Inton bigat man na. Umay kanto sukunan. Okay. Anyang nga oras nga umay ka, Masapa tayo, saan ka di? sige nga ron. Basta orayan kalatan. Sige umunag akon. Ay, talaga ajak kaya atin ti kastoy ang mapaspasamak. Kasaritak ti asawak.
Adakon lakay. Ure ka di ti panagawid, kat dayja riko ti kadwam. Anya ko matidakas na, kat agpada kami nga rod, iti pagaw-awidan a baryo. Jak kayaten ti kastoy ang mapaspasamak. Anya, saan ka di aday ti kayat mo? Itata sexy akon, adamanan ireklamom. Anya nga rod ti kayat mo nga ramidak. Kayat ko, dito'y kalatan balay. Saan kan arumrumwar? Diyak kayat, maboring ak dito balay. Saan mo nga ipili ti kayat mo? Maminsan pa'y nga agreklamo ka, panawan ka. Nanang, da kayo man ti makisarita iti asawak. Barang da kayo ti dinggan ha. Apay, kinasawmaon? O nanang, di namutan ka iti sumardeng agsumba. Nakunana pa'y, ano maminsan pa'y nga agreklamo ak. Sinaan na kon. Day takat nga main. Ammo mo ti epekto day ta panagpasiksina. Ay, bayam, tasya kun ti makam mo iti asawam. Kasarita ka na sayaa. No kasta, agbabawi ka itan, ang nagpasiksi ti asawam, paray. Huwan pare, kailiw kung ti sigod nga asawak. Tay nagagat amang tulong kanyak. Kan nalay nga agluto iti naimas a masida. Kat kasaritam latan iti nasayaat. Timbang sitmut itan. Nulakdak ka nung agsumba, isinanak. Anya? Ay, daytan tirigat na. Ninanang langan tinamnamak. Imbagak, nga iso ti makisarita iti asawak. Barang iso ti denggan na. Anya nga iti ko na ti asawak, nanang. Nakasarita yo ka day? Wan, kat ayusan ti amay. Iswasaan mo na pilitan nga agpakutong ti asawam. Ay, uray mo lang amin ibain ide. Isuday ta tinagsaksakitan tinakam na. Ay, nanang. Saan ton? Nagrigat gayam. No saan na ko natulungan iti trabaho. Kan saan na ko nga asikaswain. Day ta ti pagnak mam ita. Imbag ata dimngag kanyak jay asawam. Kat pagyamanak unay da ito'y kada kayo, nanang. Lakay, aldawan. Bumangon ka di tanta masapat ama pa ni jay talong. Ha? Agpaiso, bakit? Kaduan na kay talon? Apay, saan mo akayat? Ay, kayat ko Apay, kit di nasaan. Bumangon ka nga ro dun. Nakaluto ako ni ti Armusarta. Ha? Manganta nga umuna sa tamapan ijay talong. Ay, katuna, bumangon akon, bakit? Ita, nagsublimanen ti sigod abagi ti asawak, Mr. Lonely. Angam saanen ang napatag kanyak, nun alukmagman. Tinapatag kanyak, kat maasikaso na kon, kan matulungan na kadagiti trabaho. To'y pagayam mo, Abel. Abel, pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Kaya't nasaya at met, tadimngag ti asawam kininanang mo. Dandani napukawan ka iti asawa. Iso asaan munto napilitan nga agpakutong ti asawam. Taamumon ti epekto na. Ken saan mo kuma nga ibain ti asawam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Abel, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panangtarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Adel, Manipod, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nakarami na kiti basol apagbababawyak ititong palbiag ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Adel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Nagrigat lakit din ti sasaadin nyo at el. Nagrigat ti biagyaw. Sakit kanayon nga agsakit ti anak yo. Wan nga rod nanang. Sakitin mat ngamin ni Flor. Kas ita, sigurado nga uutang manen ti bilyo iti ospital anak ko. Wan nga rod nanang. Barang ano makadiskitar ti asawak. Awan mat mabalin. Alangan mat abaybay an milatan ti anak mi. Ala, saan na balay? Makalungaw kayon tulat ta, anak ko. Nanang! Nakariingan ti apo ko. Apay ka di anak. Anya ti masapul mo. Ada ka di nasakit, ah? Awanan, nanang. Kayat kun ti agawid. Diyak kayatan ditoy. Injeksyonan daktumanan. Urayan tayo pa iti ibaga ti doktor, anak ko, wan. Lumabalin munton ti agawid. Kumusta ti anak ta? Bakit? Anya ti kuna ti doktor. Mabalin tayo kanon ti rumwar. Lulakit di mabayadan ti bill tayo. Nakadiskitar ka kadi iti pagbayad? Ada na utang ko, bakit? Nasaya at mat nga ron tapno makaruar tayon. Imbag lakit din, tanasaya at kanyak ni Mang Kanor. Ikarok tulaan kanon ti kwartaan na alakan kwa na. Agtrabaho akto kan kwa na. Alang harod lakay. Asikaswa kung ti bayadan ta dito'y ospital tapno makaruar tayon. Nanang, inaman titawan ko. Sa anak ka di nga agenrol inton pa nag-eskwela. Agenrol ka, anak ko. Adda kwarta tayo, nanang. Adda igatang tayo iti kasapulak nga ag-eskwela. Wen, anak ko. Ikarigatan mi kanitatang mo. Thank you. Kaya't ko ngamin na talaga ti ag-eskwela, nanang. Wen, anak. Saan ka amadanagan? Tasumrag ka. Lakay, umadanin ti panagsasarag. Inaman ti tawan ni Flor. Kasapulan na sumrag iti pagadalan. Remedyo, bakit? May remedyo mat siguro. Saan mat adakal ti magastos na para iti usaran na asumrag? Hagbiro kaksamat tan iti trabaho, lakay. Tapno matulungan ka. Saanen? Ay wanam kit diti anak ta. Amumat asakitin. Bakit? Adda ko maibagakan ka. Anya day ta. Agab-abrod ni pari nato. Damdamagan na, do interesado akmat. Ado ka no a karpentero ti kasapulan da iti pagap-aplayan na. Kaslakayat ko mati agabrod, bakat? Sige alakay. Ang pangalaamay ti gastusam. Kaya't nga tadananang nga isaldapay laang ti taltalunan tayo adaga. Sa kaagtulangan, no makaurnunga ka. Ala, padasag to akas sa uninanang ken ni auntie. Alaangarod ka anakan, bareng adaga sa ti asawam. Ibagam ken kwa na, tani kakakanor ti kasauna amang salday ti talon yaw. Wan auntie. Bareng adaga sa ti asawam, kat makalungaw kayo matlaang itirikat. Maragsakan lakit di ti asawak, auntie. Aywan, ibagam iti asawam, tamapan na kasauni kakakanor, no kayat na asaldaan ti dagayaw. Good news, bakat? Imanugot ni Mang Kanor asaldaan na titalon tayo. Ala, si kangarudan ti mapanitiayan ni nanang, tada kayon ti agtungtong. Wan bakat? Ay nakasapay la ko mata makabrod ka nga agpay sulakay. Kasanulaangan nga iti may salda adagata yung no saan ka maka-abroad. Agkararagtang bakat? Makigasang gasa taka. Kumusta kan di talakay? Okay aklang dito'y bakat. Di nagpakadanagan. Da kayo iti anak ta, kumusta kan? Nasaya at kami matlakay. Kaasi ni Apo, manipod pimanaw ka. Saan pa'y nagsaksak iti anak ta? Nasaya at nga rin ta.
Dandanin makabulan ko dito eh. Katinton makasuldo ipawit kun to amin. Ununam ko mga uyornungan, tinaisalda atalon tayo. Idiritsok ton ka ni nanang. Taysun ti mangurnong. Tapno saan ko magastos. Uray kisayam. Tapno at damat usaran nyo iti anak ta. Agyaman nakalakay. Agan-anad ka kanayon dita. Nanang, itad ko kada kayo to'y pau iti asawak, tada kayo pa'y laang ti mangidulin. Para iti pangsaka iti nakasalda at talon tayo dayta. Amangan nga may gastos ko. Nay, dakkel mo't daytoy agata, danak ko. O nanang, Adda ka di usaran nyo nga agina. kinasayak labasit. Tapno na dardaras ti pan nakaurnong tayo. Para iti pangsaka tayo iti taltalon. Katuan abalasang ko. Tapara kada kayon tumula nga agasawa dayjay adaga. Nanang, asino ayat ti kate-text yo? Ang mga numala daw ako na di eskwilaan. Nakadigos akon. Ngam saan kayo pa'y anakaluto? Ay, nitatang mo ti katitext ko, anak ko. Awan ka di ti trabaho da? Ay, ikwa, day off na ngamin. Ibagayo ang madamdama kayon nga agsarita. Ngamin, mala daw akon. Ay, uwan anak ko. Sana bali, dandanin maluto to'y lutlutwag. Naitulod ko ni Flor iti pagadalan. Naglastugak paikit din iti anak ko. Imbagak ati ama na ti katitext ko. Ngam ni Marty ka chat ko. Kinunana kanyak, akayat nakano aka video call. Amo namat nga da asawak. Ngam, kayat naklata ka no. Agpada nga da ijabrod ti asawa mi. Tinasayaat. Awag akon. Imbagak ngamin nga awagak no nawaya akon. Aday ta. Agri-ring ti cellphone na. Hello, Adele? Talaga nga manapintas ka. Saan lang nga iti ladawan? Ura iti video call. Uray si Kamat, Mar. Ad-adda na taer ka iti video call. Kaano ta ka di nga kita iti personal? Ha? Ay, kwa. Kita kaano nga dawayak. Sapay la kumata makita kan iti personal. Iti kabitan na panawin. Saan ka ko mga ganat? Laglagi po nga da anak ko. Kat saan ko basta may bate. Awan ka diti mabalin mapangibat yan. Ninanang ngam, anya nga iti rason ko papanak. Di ibagam nga dating darang mga okasyon. Sige nga Rod. Padasik to nga ibati ka ni nanang. Mabalin nyo na sa kaon, tinsaldayo at talon nyo, kaanakan. Wan nga Rod, auntie. Makaurnungak mat siguro itan. Ay kutun agurnong ka. Tanarigat mo, no awan maurnong mo. Amang ano biro kanto ti asawa mo napnapan ang timpaw-pawin na. Sa anak mo tagastador, auntie. Kitain nyo, katapagbit ti pan nakaurnong ko, iti pang sa kami iti naisalda dagami. Ay, talaga nga inornog mo ti amen nga inted ti asawa. Lasakan ni nanang tinaisalda at halon tayo lakay. Nasaya at mat nga runo kasta pakat. Awanan ti pampanunutag. Rugyak mat ti agurnong para kada tayo lakay. Iti kasta, ada ko arta tayo inton agawid ka. Di mo unay tipidin ti para kada kayo, bakat. Isungarod nga dak dito'y abroad. Tapno maipaayan kayo itinasaya at abiyag. Agyaman akre Numabalin ko ma. Jakton kayat nga agsubli ka. Kailiw ka unay lakay. Aganos ta, bagat. Basta, agurnungak. Iti kasta saan kanton nga agsubli pa'y. Jak kabailan na mayadayo ka kada kami lakay. Nagaduman ang tichat ni Mar. Talaga kayat nangagkita kami iti personal.
Anya nga tano pagbigya ko. Total, awan mo ti asawak. Padasag ti agpakada ka ni nanang. Ibatik pailaang kankwana ni Flor. Nanang, ada atendarak akasar. Ang mga numarabyanak to na sumangpet. Ibatik pailaang ka na kayo ni Flor ata awan kadwa na ijabalay. Ay, katwa na, anak ko. Agan-anad ka, ah. Wan nanang. Flor, anak. Dito'y kapailaang Umay kasukunan, apaman na makasangpetak. Wan nanang, saan ka nga agbaybayag, Wan, kat agsingsingpat kamat dito'y, Wan nanang. Sige nga, Rudan, mapanakon. Nanang, mapanakon. Sige, anak ko. Di ka unay agpakarabi, ah. Agyaman na tayo manugot ka nga kita tamatlaang. Apay, dito'y hotel tinagkitaan ta. Di ka nagkit-kit. Amok ka kayat mamatlaang. Makatawan ng ti asawa medya abroad. Wan ang agbasol akon iti asawak. Masiguradom ka di? Ngawan ti aramid ti asawa mo medya abroad? Ay, nasingpat ti asawak, Mar. Amok asaan nakalukunday jay. Okay, no saan? Di saan? Saan ko man na ti asawam ti pagsaritaan ta? Kayat ko, ti may papan ka data. Rabiin, Mar. Palubusan na kuman nga agawin. Saan pa'y? Kayat ka pa'y amakadwa. Inton bigat kanton nga agawin. Ang Mar, urayan na kunti anak ko. Please, Adele. Pagustuhan na ko ma. Di na ko mapanawan. Diyak amo no kaano tantumanin nga kita. Sana bali, itulog ka inton parbangon. Sige man laangan. Anya katangay ti ibagak ka ni nanang. Di ibagamlatan ngawan pagluganam nga agawid. Okay nga, Rod. Basta, sapaan nak nga itulod, Sa dinaw, tinagapwam. Di mat, kunak kada kayo nga datin darak akasar. Awan nga minan ti pagluganak, iswasa anak kaawid. Sa anak akayanak idikalman, Adel. Awagam man nga raw ti bagbagam anag kasarta kasaaw. Wano ipakitam kanyak tila dawan day ta nagkasar. Kuha na Awan niya, awan may pakitam. Adel, panunutem kuma. Ada di asawam nga grigrigat iti adayo. Makonsensya ka kumamad. Saan mo aluklukwan ti asawam? Nanang. Manipod ita, saan kan arumrumwar. No adda ka sa pulan yung agina, ibagam kanyak tasyak ti gumatang. Saan anatang kan ti ulom, taamangan no siyak pa'y ti agipulong iti asawam. Ay, nanang, saan yung aramidan ti kasta? Diyak kaya ta sinanak ti asawak. Pues, saya atam nga rod ta aramid mo. Anyan tulangan ti kunaan ti asawam, numaamuan na asaan ka nagawid. Kasanaw no adagi pulong kan kwa na. Saan na maulit, nanang? Saan ko nga ulitan? Rumbang lang. Ala, mapan ka agid da iti abay ti anak mo anak katurog. Ibagam anak katurogan idisimangpet ka. Tapno saan na amaamuan, aparbangunan asimangpet ka. Nanang. Kaslak, nasuyatan na itinalamis, adanom. Gapo kadagit imbagbaga ni nanang. Kasano ngay ngagpay sunod dagi pulong iti asawak. Ay, diyak kayatan nga ulitan tinaramit ko. I-block kong tinumber ni Mar iti Facebook account. Nasa isa yata sukatakmatan ti Facebook account ko. Iti kasta, saan ako na makontak pa'y? Diyak lakit di kayat nga isinanak ti asawa. Ay na, agyaman akta nakasangpot ka si kakaradkad lakay. Kailiw kayo unayin iti anak ta. Lakay, adamat ta nawadwad nga urnong ko.
Diyak kayaton nga agsubli kay Jabrod. Anya. Kat anya nga rod ti aramidak dito no saan akon nga agsubli. Agtarakan ta iti dingwan. Mabalin mo't nga gisturak. Basta, saan kan nga agsubli lakay? Alang nga rod, noon niya ti kayat mo, iso ti masurot. Amumat, anapatag ka kanyak. Kat noon niya ti kayat mo, iso ti masurot. Diyos ko, nakasingsingpat kanyak ti asawak. Karkaro lang ang amakon konsensyaak. No kasta nga ipakpakita na tinapalalo a panagayat na kanyak. No mabalin lang ko mga isublik tinapalabas. Pulos asaan ko alukon ti asawak. Nagrigat gayam alabanan ti konsensya. Dahito'y sigurong ti dosak. Gapo iti madi nga inaramid ko. Tungpalbiyag ko nga ikaro dahito'y. Jakmat kayat nga ibaga iti asawak. Patsyak amaawanan ti panagayat na kanyak. No maamuan na ti basol nga inaramid ko. Aging gaita, kanayon kulat ta mapampanunot ti inaramid ko iti asawak, Mr. Lonely. Amok ano aminak ti inaramid ko, agsakit-lakit di tinakam na kanyak. Katjak ammo, no anya ti aramiden na. Tuy pagayam mo, Adele. Agyaman akpagam Adele iti daytoy apakasaritaam. Agkararag ka. Agkid daw ka iti pamakawan ti Diyos, ket dawatem ti pannarabay na. Iti daytang aramidem, patsyak amaksayan ti dagansen amarikriknam. Tao tayo lang amasulisog, awan perpekto. Tinapateg, nagbabawyam tinaaramidam abasol, ket saan mon nga uliten. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Adele. Manipod probinsya ti Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.